TM Han Network YouTube channel entute zosia la bawn un chibai. I nam sung ah mi tawm ngai tak takte tawh topic chuam chuam ah holimna video chuam chuam hung sudok zel ding kei ua, a subscribe nailote'n le la subscribe piak unlang, chuleh pha i sak a, hoi i sak hi chun share le la bawlpiak dingin, chuleh like le aw. Kipak um a, TM Han Network te'n hiti ve kha ma le hung nei u, le hung het phâk ziak un ka kipak ma ma hi. Tuni hin TM Han Talk Show ah blood donate, thisan piak chungchâng maw, holimna nei ding kisingsa ua, chu tuni ah i holimpi ding ahileh Pu Zabiaksang Vaiphei, ama hi YVA Joint Headquarter Imphal ex-president le le hi, ama tawh holimna hung nei ding ka hiu a. Pan ngal hitin, a masapen ah ka dot nop chu leh la thisan group pen hi, blood group hi bang ahile? Ka thisan blood group hi AB positive ahi. Aw, kipak um a. AB positive. A tamzaw hi chu A positive in a um deu in ka he, kei het dan a, i ka zil la kihilo ziakin maw, AB positive. A diak a O hi chu mi tawm ngai tak tak thisan hi nang a ding a chu O chu hileh chu kilawm ma ma ding dan hi maw. Question chi zom zar zar eng hitin maw, ma khat lona dingin. A masapen in thisan hi bangzat vei la pe ta? Thisan hi khatvei ah YVA te'n Covid ziak ah blood bank ah thisan um talo, blood bank te'n haksatna tuak ziak u YVA Imphal te'n blood bank te panpina ti ah camp kibawl kha, zia kha 19 veina ahi ta. 19 vei maw. Kipak um a, i nam sung ah na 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 hi chu a pe tam pawl hi ding le hi maw. Het dan chuleh thisan piak zat bep hilo ah, la thisan piakte a ve mun pen leng hi nalai ding ka gingcha. Langma ngaidan ah hin, ei society sung ah hi thisan va pia maw, blood donate hi, midang nang gual a tam leh het um e, lo leh nang a tam pen ding la gingcha? A tam, Imphal sung ah hi YVA ah i sep khawmpiteu hi a tângpi chu ei Vaiphei sung mai hilo ah, Manipur tribal lak hi a tam pawl ngawn chang hi ding ka gingcha. A min a leng ah kisu zo lo ding ahi hinla, tu U Thangneu lawi, Hauminthang lawi ahiu a, a dang dang, Imphal ah hi 10 vei val, 15, 14 vei tiangpi ti bang hile a kitam thim ta, a leng un su seng pua'ng ka tin. Hi chu Imphal sung hilo, Lamka lam ah khun, Pa Paulunmang, Doctor Paulunmang khu, tu tha li tha nga masang ah kha ka kihonau kha 17 vei a la pe ta. Ka kiho zaw nung u chule a la pe dingin ka gingcha. Kei het tiang ah chu ama le 17 vei hi tai. Kipak um a, pe tam thei u tawm ngaina hi maw. A ban ah hi thisan piak ziak ahi haksatna, taksa lam ah maw, taksa chau, taksa nop lo tite haw hi la tuak kha em? Thisan piak ziak a taksa nop lona chu 19 vei ka piak sung in khatvei cha le a um pua. Zia um a lak ah chun taksa a zang zaw, a nuam zaw, a kihisel zuam zaw'n ka he. Thisan piak ziak ah a nuam lo kiti vang chu a um him him puai. Mawk ah i piak ni, nitâk ah khan neukhat i itmut a suk vak deu a maw. Dâk 7 dâk 8 vel khu itmut suk pai zing, zi chau chau khu hi zing ahi chu. Tile chu thisan piak zaw neucha chu effect neucha um mai mai tina hi chu maw, la itmut suk ti. Kipak um a, thisan piak hi nung ah hi diet bawl hi poimaw in le he? Diet bawl hi i doctor te gen dan le hileh kei i experience dan zing ah le diet bawl hi a kul him him pua. Ni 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 thum sung hi chu tui, nidang i dawn zat sâng ah kha tam zaw dawn a ngai a, hi chu ahi zing hi. Tile chu diet bawl kha va poimaw bek bek lo maw. Kipak um a, mi khenkhat hin chu kithepna hi diam a lo leh a tak hi diam le chu a kihe pua maw, hi lam hi zil a kihilo ziakin thisan i piak ahileh i complexion te bang a hung hoidok hi a tiu. Zia hi la gingcha em nangma ngaidan in maw? Le la ginchâk leh bang ziak ahi diam a lo leh la ginchâk lo ahi em hi chu ei gen chian piak. Complexion hoi pen hi chu i chawmkhat kâl, tha khat sung vel chu hung hoi chu um mai thei maw, zia chu thisan thak hung kisiam ahi ziak a kha, kei a research bawl leh kei pu hileh keima mimal ngaidan a, tha khat sung vel chu thisan thak hung kisiamna na khan tha khat tha ni sung vel chu neukhat chu i châng thi thaw, bang hem i skin thisan thak ziak a kha i vun kha le a thung neukhat hung thak ti dan a khan i complexion chu neukhat improve ding ka gingcha hile le huti long term ah i piak zom lo ahileh i dam sung ah pha zing ti haw vang chu hi ding ka gingcha pua maw. Hi kha chu, tha khat tha ni sung vel chu phachuam mai thei complex. Kipak um a. Va hoi ding hile vang chu tampi tak chu nang le chu ngodok eng ta mai thei le maw. Tu hi chu a colour chu khoi tak ei mu le le Pu Sang hi ti chu kihe thei tho nalai. A ban a chi tin, tu tiang ahi thisan pe ngam lo a lau tampi ki um nalai maw. Khangthakte bep lo, nupi la ti he, thahat tak tak maw, upa la ti haw, nasan hin le a lau a ki um nalai. Ziaziak ahi thisan piak a hangsanna ding ahi thuguk hi bang a nei ngai diam, ahiloleh bang gual a kitil hang ding diam, i pen hi i genpi le. Kipak um e, zia chu, zia topic chu kei le ka gen ut, mi kiang le ka gen ut ma ma ti gual gen theina platform vak nei chu pha ka sa. Thisan piak lau lo zing ti hi a um thei pua. Kei le 19 vei ka pe ta. Ahinla ei hung sut ding kun lai tak uh lau tei tei nalai ka hi tu tiang ahile maw. Hi chu a khatvei ni veinate haw vang vang chu lau ding him ahiu a. Ahinla i lau ziak a mi panpi nopna, ahiloleh mi tawmngai nopna lungthim kha zia kipat hung kipat a ngai. Lau sa sa bawl kha a thupi zaw. Lau kei lo ten kibawl ahi pua. Lau sa sa tu ding 19 vei tiang pe ta ten le kineu khat khat kilau nalai ahileh, khatvei ni vei a lo a le a pe nailo kei ten chu a lau ding mawng ahi ua. Hilele lau sa sa bawl tei tei, haksa sa sa bawl tei tei ti kha a thupina hi zaw. Hi kha i lau lo phat phat leh piak ding i ti leh chu i damsung a kipe lo ding dan ahi. Hi kha chu a poimaw zia kha hen, mi panpi nopna lungthim, zia kipat kha hung kipat ngai e, umdan chu maw. Kipak um khop mai a, Bible tawh le kituak tho maw. Mi panpi ding leh chu eima lam kisênna kha a poimaw maw, haksatna kha a pat kha hung kipat a ngai se. Hi kha i nei val va piak haw sâng kha ei pat kisênna kha thil poimaw tak ahi zia kha le kilang, kipak um ma ma eng a. Pu Sang hi mi tamtakte haw pat in le thil chuam chuamte haw kihe, thisan piak le hangsan, thilpha hi ding na le gen ngam la la neilo maw, han le hangsia tina ding in le thu a kihe. Zia hangsan zia le zia blood group hi a pat ahi, i et ahile chu la hangsanna ti kigente haw hi nang in a hangsan mawng la bawl hem a lo ahileh, bangti gen de, thil chuam khat hung dong, hung gen sau kileng, la tawmngaina ziak a haksa sa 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 la piak lam ahi zaw em, i pen chu lei gen chian piak le chin. Zia hi chu dan a ka gen gual a, dan a i gen kha tawh le hung kizawi tawn a maw. I hangsan ziak ahi in ka he pua ken chu, hilele i nu leh pa ahiloleh i kochuam sung, i veng sung, i hung sei leh dan zil in le ka he. Kei la kiti mai leh, ka la sei letna kochuam veng hileh, ka nu leh pa, ka family hileh, kigen phatna hilo in, mi tawmngai, mi panpi, mi â ding ah bang ka bawl thei diam tite, zia insung a pat ah, i ti gual lungthim pu insungte, kochuamte, khawtângte a pat a hung sei ding ka hi ziak a kha, hi dingin ka kigingcha. Tu i thilbawlte, thisan piak ka ti kha dan a kha, tu tiang ahile lau nalai ka hi. Thisan piak hilo a thil dang, kalsuanna dang, lau um thim haw kal i suanna haw le lau kei lo kalsuan a kihi dik pua maw, zia lam kai khu le. Kha poimaw i sak ziak a kha i bawl a, te lau sa sa i bawl tei tei kha, i kha, i ngai poimaw ziak a kha, zia kha hi zaw in. A kichian dim ke, a kichian ma ma. Thil bawlte haw zosia kha lau lo le lo, lungchom ziak a va hangsia le hilo, ngaikhawkna ziak maw, tawmngaina ziak, poimaw sak ziak a hung kigen ve hi ti chu lei gen chian piak a kipak um a. A tawpna ding le hung hi tan tin maw, poimaw. A tawpna pen ding hi chu, nang hi chu ken ka hung pâkcha u, ka hung kipâkpi ma ma u. YVA Joint Headquarter President la puk lai kha, i society sung ah hin et ding ah chu bangti gen de, i society hung thengdang lam, change khat hung pawtdok in ka hung mu u maw. Ziate lak ah chu thisan piak poimaw dan nasa tak in drive la hung bawl u, a kihe. Chuleh nungâk tangval, mithi in ah, khulchaw, zan leng khawm khawvak ti haw nasa tak in i traditional a umsa nidang lai pek a la kibawl hile le, behem chan bangti gen de, a kilep mangthai a maw, zulzau a kingansiatua a la um zaw nung ah nasa tak ah bawl kit ding ahi ti khawpi sung ah la hung taipi haw kha a la kimu, kipâk um ma ma ing a. Zia hi bangti gen a pâkcha, tui la hung piakdaw hung seldok thak kit tawhbang in a hung um ta maw tu hi. i et leh chu khangthakte haw tu than chaw ding i ti leh amani mimal neite haw kha pawtdok in than lam zuan, mithi in lam zuan, va kichom khawm, va kinaw ti um talo in a um a maw. Kipak um ma ma ziak a chun, thisan piak poimaw dan hi a dang haw chu thu chuam hita leh maw, nang a pat ah thil ka mute haw ka hung gen ta, tuni hun ah hin thisan piak a poimaw dan hi i society sung ah advice ut la neite ei gen piak le chin, kipak um in e. Thisan piak, thisan piak chungchâng liu liu maw, a dang haw. Thisan piak poimaw dan ti chu ken le ka la gel dit det pu hile kei ti natural tak ah kei a hung pawt zing dan ah ka va gel dan ah chu maw, va gel dit deng le chu tampi zek ding um ding ahi, gen ding um ding ahi hinla ti hi a poimaw pen a ka va gel zing dan chu, mi panpi hi kha a poimaw a. Kipanpitute i hi kha poimaw, Judate, kei hi, history te khat va kawl leh Judate le khawvel a pil pen ahiu a. Khawvel economy, 17, 18, 19th century tiang a control vek u. Ahinla sense of society a hung neilo phat u khan a chang chit chit u. Zia kha a mangthai u, a umna zosia a sugenthei u, Hitler in le a sumangthai ta vang kha maw. Le tu sense of society a hung nei kit phat u Israel hung tung ding u, zia khu kuama'n a khoi thei ta pua hi maw. Ti gual dan a kha chang chit chit in kipanpi utna, tuna lungthim neilo in, millionaire hi ni leng un IAS hileu hinle, ti i chang chit chit u hileh, hi tak a lapdawk khat han le, malmal a i khen lum zing thei maw, i kap lum zing thei, bangma a chuam lo. Ti kha, ti kha society tu Israel a tun ding thak gual u khu, kithu dan thiam in hileh, ei phu lam lam kha kawl bang phu bang zing di maw, zia lam kha hi phut kei lo dingte hi ve ti khat kha ngaidan hung um thei a. Chun, thisan piak a poimaw ma ma na khat chu, i genthei haksa le chi chuam chuam um a. Nêk ding anchang neilo ahiloleh, sum siki le nei talo, ti haw panpina va kidawn thei maw, nu leh pa hem, ahiloleh lawi leh pa kiang a le, lawipa 1000 ei la batsak ti, la sa 50, 10000 ka poimaw ei la batsak ti, ti thei ahi. I lawi i nêl ma ma kiang khat chu va kigen thei a. Ahinla thisan kiti pen hi i cha i nau hem, i nu i pa hem a hung poimaw, en le kipi ahinla, unit tampi piak ngai, thisan kha poimaw be ahi tak leh, i lawi leh pa hem, i chanaute kiang san le la thisan kha ei la pe vak ti, ti hi haksa ma ma zing a, a tuak kha nailote'n helo ding ahiu a maw. Thisan ka poimaw, thisan ei la piu un ti hi thil mai ahi kei pua, zia hi i hetthiam u, thisan a poimaw ti hileh, a kisa zosa um mi bangzat hem ahina chung ah, ti gual lam ahi, kiphal tak ah min, indirect tak ah hung gen u le le, thisan ka poimaw ui a ti zing masang u le, thisan kha a haksa, ti em, hints khat hung piak phat u le le, ken pe thei ing ka vak ti pai zing kha, poimaw ka sa. Min le panpina hung dot zing masang a le hints hung piak mai mai u kha le a hung dot gual u i gel u ngai ka sa, thisan chungchâng na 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 hi. Hite ni chu ahi in ka he, a poimaw dang le tampi um intin maw, hite ni chu. A line hung bawt tan chawt leng ba khat, thisan i piak kha, a genthei a haksa bangti genthei a liangvaite a ding chu thilpiak poimaw tak ahi ti hi nuam ei chu maw. Kha va gen ding kha haksa, a gen mau a le a la bang khat eng thei ding a kha, a la koi lawk leh a la siam fel kha maw. Kha ngai poimawna hi, kipak um e. Pakhat ka dot kin dot pua hile thisan piak chungchâng ahi maw, thil dang haw bang hem nang gen nop la nei um le maw, ei gen piak le. Thisan piak kiti hi gen gual a kha, a poimaw pen chu a pe ut ten le, va mawpipi ding theilo, blood bank ah chu nungak chapang hem, tangval chapang hem khat a ngawn chang va chi lut lut zing ti kha le haksa sa mai thei maw. Ziak a kha, awareness camp vang chu a poimaw, ahilo lawi leh pai kipunkhawm ah khat in a zawl hat ziak ah piak ti haw hile um thei a, a pha hi zia haw chu le maw a poimaw. Ahinla thisan piak kiti chi chuam chu um a, lawi leh pai in a ha zawl ziak ah pi kiti khat um a, ahiloleh a insung ah buaina hung tun ziak ah pi kiti khat um kit a, ahiloleh i hetkhâk le hilo, thisan mi panpi utna lungthim nei ziak ah pe mawng mawng a um kit a, ahinla zia category lak ah kha le khatvei a piak tâk ahileh, hun sa veng veng le dam sung a ding ah hun veng veng zing ti dan a gel le a kitam kit a. Ti hi, Khenkhat chu kuama het phâk lo ah, keu lawi gual ahi, YVA president le hi khel khel lo maw. A ning kil khat ah, ei piak gual gual ah pet pe zing ti haw bang khu le um u, zia haw lawi ding kha dik ah ka pâkcha ma ma zing a kei chu. Society kiti hi kingakna tâk hi hen ahiloleh min respected society, society za um hen ti leh, ti i nop u hileh, bang a hem, society kha contribution nei tam pente hi ngai a, community khat chu a min le gen dang ka tin, ku gen si nailo, community khat hi society â ding contribute le um bêk sek lo, a bawldo le um lo, society â ding thilpha a pukdo le um lo ahinla, a hat ziak u ti ding a hem, meithal hau ziak a ti hem khat hi, chauvinism kiti, mawk hat zing mi chausi chung ah vaihawm gu zing, min ei ngaisâng leh ti ut ma ma zing chu la kuama'n le ngaisâng diklo community khat hi a um a, khat bep hilo community ti a um a, khat kit chu thip bêk cha um, thilpha, education lam hileh bang lam lam hileh contribute tam pen, thisan zing le a tam a tamte sâng ah le pe tam pen community khat dan in i hung umdok tau a eu hile maw. Ni kha a pe tam pen pen, thisan pe tam pente, ahiloleh thilpha padok tam pente, society â ding ah contribute tam pente, zia kha, hi kha i tup u i hung hi phat u hileh chamlo ah, respect chu va demand sei sei kile u hinle, Manipur pumpi ti talo, khawvel in, zia community te, zia community te respected community hiu, za umte hiu ti kha, zia them them a pat i hung kigop ahileh, mi va panpi mai kha hilo in, i society pumpi â ding ah le, society za umte i hung hi theina ding uh contribution khat hi zing in ka gel ahi, ken thisan piak haw hile maw. Piak chungchâng ah, Pu Zabiaksang a pat in thil tamtakte haw i ngaitha. Mi khatvei le a la pe nailo, mi khatvei cha le thisan a la panpi nailo te um zing lai, 19 vei set a la pe ta, society sung ah mi tawm ngai, kiphal ziak ah, tawm ngaina ziak liu liu ah hung kipedok, Pu Zabiaksang hi kipak um ma ma ing a, ama le Pathian in a ven zing ding chu i kinêm a, a dang zaw, ama'n a la bawdaw sa, a la sukdaw sa haw zosia hi khangthak tamtakte haw hin sêmpi ting zom zel ah i society â ding ah, ti hin tawm ngai ah chuleh eima society panpi kha ei insung kipanpi tawh kibang hi maw. I â ding ah khan mabâk ah le tamzawte haw'n zia hi entawn ah na hung sep ding chu i ma te hi i kinepna le hi bawk a, kipak um mai. Chan chun tuni holimna chai tin maw. Zia gual tuk ah mi tawm ngai, Pathian in society sung ei la piak le, society Vaiphei chate vangphatna ahi ti chu ka tak la hin la kipak um a, chibai. Um mai ka.